Jambu neuk peugöt kai peurubah lom, rencana peugöt beurayeuk lom kan ka hana mungken lé gangguan jih malam-malam, hana geujak-jak lé. Nyang meunan ban. Gajah meresahkan warga Gempang. Gangguan gajah di Gempang sejak seminggu terakhir ini semakin meresahkan warga. Walaupun belum terjadi korban jiwa, namun korban harta sudah tak terhitung lagi. Namun gangguan gajah semakin merajalela. Jumlah gajah menurut saksi sejumlah warga mencapai 22 ekor, termasuk anak bayi gajah satu ekor. Petani kebun kopi Panton Teungoh, Gampông Bangkèh hancur porak-poranda diinjak gajah. Dan sejumlah jambô rumah kecil abis diobrak-obrik gajah. Berarti na meulhèe boh sang na sang. Habéh gidong jalan baru cor. Nyoe suah seumadat droe. Sejumlah warga kini resah tidak tahu harus melapor ke mana lagi yang hasilnya nihil. Kalau cuma kasih mercon hanya sesaat, seharusnya pihak Badan Konservasi Sumber Daya Alam Banda Aceh harus serius menangani gajah. Dalam minggu ini puluhan ekor gajah mengepung pinggiran Gampông Bangkèh dan Pulo Lhoi. Masyarakat meujakoh buloh tot lumang Maulid tidak berani ke hutan. Malam Jumat tanggal 21 November tahun 2019, kebun kopi Cek Bas juga dirusak oleh gajah liar. Padahal kebun tersebut mau dijadikan kebun edukasi percontohan warga Bangkèh Gempang, Jalan Meulaboh, kini hancur dirusak gajah. Kebun Cek Bas yang sudah siap panen kopi, kini tidak berani lagi pergi ke kebun karena laporan warga gerombolan gajah liar tiap malam di Jalan Meulaboh kilometer 2 sampai kilometer 12. Harapan Cek Bas juga harapan kami warga Gempang memohon kepada pemerintah Kabupaten Pidie supaya conservation respon unit yang sebelumnya ada Leutung Kecamatan Mane, kiranya dikembalikan dibangun di ke Gempang. Gempang jinoe cukup that susah. Masalah gajah teungku ka abéh peue nyang na. Watèe tapeugah bak peumeurintah, sabé peusalah nyang teubang rimba. BKSDA teungku han ék lé peugah, kamoe that susah udép lam rimba. Meunyoe bak keuchik hana peue peugah, ureueng po gajah BKSDA.